Selâm aleyküm, ürmetli teleseyirciler! Bugün Rusiyede ekinci kün Devlet Dumasına saylavlar keçe. Bugün biz Yarkoye Pole qasabasında, Canköy rayonında bulunamız. Yerli sakinler faal şekilde saylavlarda iştirak eteler, bütün qorantasınen beraber kelmekte. Bugün bizniñ yanımızda Kürseyitovalar qorantası. Selâm aleyküm! Aleyküm selâm, hoş keldiñiz! Keyfiñiz nasıl? Pek güzel keyfimiz, sağ oluñız. Kim ile bugün saylavlarğa keldiñiz? Men bugün öz ömür arqadaşım ile ve büyük oğlan, oğlum ile saylavğa keldim. Siziñ qorantañız içün aslı da saylavlarda iştirak etmek nenen müimdir, ne içün müimdir? Saylav, men bellesem, ülkemiz, bizim ülkemiz içün ve bütün halqımız içün pek müim bir vaqialardan biridir. Çünki kelecegimizni tüşüngen adamlar saylavğa mutlaqa kelir ve begengen deputatlarğa sesin berer. Meselâ, baqıñız, bizim köyümiz nasıl güzelleşti, mektepte bala bağçası dülberleşti, Medeniyet merkezi tamirlendi. Aqşam olsa, er soqaqta çıraq yana, suv aqımı tüzeldi ve oquv içün bütün internet vastaları qullanıla. Bu şeyler ükümet tarafından yapıldı. Onıñ içün keliñiz ve özüñ sesini beriñiz. Ya daa saylavlarğa kelmegenlerine neler tevsiye etersiñiz? Mutlaqa keliñiz, çünki kelecegimiz siziñ sesinden bağlı. Çette qalmañız. Ülkemizde cenk olmasın, epimiz tınç ve muabbet yaşayıq, kelecegimiz parlaq olsun. Çoq sağ oluñız. Siz de sağ oluñız. Körgeniñiz kibi, sayğılı vatandaşlar, bizim halqımız saylavlarğa faal iştirak ete, saylavlarğa faal kele. Aynı bugün bizim kelecegimiz bizim ellerimizde. Saylavlarğa keliñiz.